الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, kipagadatan, paganay ron na pphanalamatan tano so Allah subhanahu wa ta'ala san ko manga pangalimolimo iyan sii rktano a da dn a kapkapinda niyan nago da dn a kaompas iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap sa opama ka pgdgdan tano na so ni'mat o Allah subhanahu wa ta'ala na di tano dn kagaga mompas, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Lalayon dn a mapkanog tano a giyangkoto a isa ko manga katharo o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa Qur'an a pitharo iyan, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Ombilangan iyo, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, so ni'mat akn na di niyo dn kagaga mitong odi na mompas, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa aya mapsabot tano sa giyangkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala na apiya pn mitimotimo so langowan taman a inadn o Allah subhanahu wa ta'ala para sii ko kambilanga sii ko ni'mat o Allah subhanahu wa ta'ala, na di tano dn kagaga mitong, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa giyanan manga pagariya, kinanglan sii ko pitanggisan sii rktano a mipanalamat tano so manga ni'mat a ipmbgay sii rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa aya oto a mapipikir akn na bandingan sa giyangkai makampot a oras sii ko kapamagonota tano na skaniyan so mipantag ko manga taw, ko manga sifat o manga taw a pamakasold sii ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid manga oripn o Allah, bago tano tagoy sa malayat a pamimikiran a giyangkoto a topic tano, na tokawi tano pasin iyantonaa i paparayangan o tito a sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa aya oto a paganay a miyaaloy sii sa Qur'an a sifat odi na paparayangan o sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Btad o sorga o Allah subhanahu wa ta'ala na skaniyan so wa hum fiha khalidun. Nago so manga taw sii sa sorga na kakal siran on, odi na tatap siran on, tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, ba da tano mainengka a giyangkoto a kiyaliyaman a paratiyaya tano sii ko Nabiyullah Adam, nago sii ko karoma niyan a so Hawa, sa ko kon so sisi siran sii ko sorga, na piyakambabakon siran o Allah subhanahu wa ta'ala, sabap sii ko kapakakan iran sa giyangkoto a kayo a pakahararamn o Allah subhanahu wa ta'ala. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, aya pakaisa roo na opama ka aya paparayangan o sorga na tatap so manga taw roo, na ino siran piyakaliyowa o Allah subhanahu wa ta'ala. Ba aya sabap a kiyapakaliyo kiran o Allah subhanahu wa ta'ala, sabap sa giyangkoto a kayo, di, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap sa inengkan tano a giyangkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa Qur'an a pitharo iyan, "Faqulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannah, fakula minha haythu shi'tuma, wa la taqraba hadhihi, fakula minha haythu shi'tuma, fakula minha ragadan haythu shi'tuma, wa la taqraba hadhihi shajarah, fatakuna minadh dhalin." Sa pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, na gowani pitharo ami sii ko Adam, "Hay Adam, baling ka nago so karoma ngka a so Hawa sii ko Jannah." Opama ka aya ipmaana tano ron na sorga, na hay Adam, baling ka nago so karoma ngka a so Hawa sii sa sorga o Allah, sii sa sorga, nago kan kano ron sa kabaya iyo a kan. "Wa la taqraba hadhihi shajarah," nago di kano pagobay sii ko sa giyangkanan a kayo, "fatakuna minadh dhalimin," ka mabaloy kano pd ko manga taw a miyangalologi, odi na miyangalalalim, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ba da tano mainengka sa giyangkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala a Opama ka mobay so Adam nago so Hawa sa giyangkoto a kayo na mabaloy siran a pd ko manga taw a miyangalalalim. Ogaid na aya kiyalayaman a paratiyaya o manga loks tano na sa ko kon so miyobay so Adam nago so Hawa sa giyangkoto a kayo na miyakaliyo kon siran sa ko kon ko miyakakan siran sa giyangkoto a kayo na miyakaliyo kon siran sii ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, aya bo a miyataro o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa Qur'an, na opama ka kan kano sa giyangkoto a kayo na mabaloy kano a pd ko manga taw a miyangalologi. Ogaid na aya kiyalayaman a paratiyaya tano na sa ko kon ko kiyan o Nabiyullah Adam alayhis salatu wassalam nago so karoma niyan a so Hawa a giyangkoto a kayo a pakahararamn o Allah subhanahu wa ta'ala na miyakaliyo kon siran sa giyangkoto a sorga, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, aya oto a paganay a sifat a miyaaloy sii sa Qur'an, a manga sifat o manga taw a pamakasold sii ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Na siran man oto so manga taw a al-hamiluna li kitabillahi wal-amiluna bihi. Aya maana niyan na siran so manga taw a kiyaawid ko kitab o Allah subhanahu wa ta'ala, skaniyan so Qur'an, rakhs a di iran di nggolalan so mapapadalm on sii sa Qur'an. Sa manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na ba oto literal a meaning a kiyaawidan ko kitab o Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap sa aya makapmamana oto na so manga taw a di iran di nggolalan so mapapadalm sii sa Qur'an, so manga taw a inonotan iran so Qur'an, na siran man oto i pagmin sa giyangkai miyaaloy a pd ko manga sifat o manga taw a pamakasold sii sa sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, "Inna hadhal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam." Mataan a giyangkai Qur'an na pakatoro odi na makapgonanaw ko skaniyan a libi a matito, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa aya oto a, sa aya mapsabot tano ron, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na giyangkai Qur'an na libi a matito sii ko langowan taman a matito, nago iptoro iyan so kabaya iyan a matito makanggolalan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, madakl sii ko manga taw a ptharoon iran a giyangkai Qur'an na korang kon odi na manipis kon, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Rakhs a tindg o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a ayah, "Wa yubashshiral mu'minin," nago ipapamanotol iran, ipapamanotol o Qur'an so mapiya ko manga miyamaratiyaya, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid iyan a giyangkoto a sorga, ipapamanotol o Allah subhanahu wa ta'ala para sii ko manga taw a miyamaratiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna lillahi ta'ala ahlina minan nas, ahlul Qur'an, hum ahlullahi wa khassatuh." Sa aya maana oto, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mataan a so Allah na adn a manga pamilya iyan ko manga taw. Na antaw siran, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, siran oto so manga taw a ahlul Qur'an. Siran oto so manga taw a moonot ko Qur'an, siran i manga pamilya o Allah subhanahu wa ta'ala, nago manga piyamimili sii rkaniyan, odi na manga special sii rkaniyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, aya mapsabot tano sa giyangkoto a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na basta moonot ka sii ko Qur'an, rakhs a di ngka di gdagdan so mapapadalm sii sa Qur'an, na mapd ka dn sii ko manga taw a pamilya o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ba a literal a meaning, sabap sa aya pakantapan roo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na marani ko limo o Allah, marani ko limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa aya ikadowa oto a miyaaloy sii sa Qur'an, manga sifat odi na manga paparayangan o siran oto a manga taw a pamakasold sii ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Na siran man oto so manga taw a dii tatadmtadman iran so Allah subhanahu wa ta'ala, ago so manga taw a dii sosotisoti sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, basta maloy sii sa Qur'an a giyangkoto a kalima a dhikr, na aya literal a meaning iyan na giyangkoto so kaptadmtadm. Ogaid na opama ka pagilayn tano sii ko lugatul Arabiya, na aya pd a meaning iyan, lagid a giyangkoto a kaptadabbur sii sa Qur'an, odi na sambayang, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wadh-dhakirinallaha kathiran wadh-dhakirat, a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima." Sa pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, nago so manga taw a di iran di tatadmtadman so Allah subhanahu wa ta'ala, ago so di itatadmtadm sii ko Allah a manga babay, na pipramisan siran o Allah subhanahu wa ta'ala sa mala a rila, nago mala a balas, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa aya mapsabot tano ron sa giyangkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, na so siran oto a manga taw a di iran di tatadmtadman so Allah subhanahu wa ta'ala, maana sa di iran di tatadmtadman so Qur'an, an iran katokawi so manga galbk a manga pipiya sii sa Qur'an, a mipsold iran sii ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala, nago so manga babay mambo a di iran di tatadmtadman so Allah subhanahu wa ta'ala, na siran man ipipramisan o Allah subhanahu wa ta'ala sa mala a rila, nago mala a balas a skaniyan so sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala subhanahu, "Rijalun la tulhihim tijaratun wa la bay'un an dhikrillah wa iqamis salah." Sa aya maana niyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na manga mama a di iran pakaarn so kapamasa ago so kapasapon ko tadmtadm ko Allah subhanahu wa ta'ala, ago so kipamayandgn ko sambayang, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya pakantatapan saya o Allah subhanahu wa ta'ala na so igira ska a mama, opama ka aya btad ka na di ka di pamasa sa manga pimbarangbarang, na opama ka miyakaoma so wakto a salah, odi na oras a kaptadmtadm sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na kinanglan sii rka a somong ka sa giyangkoto a tadmtadm sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala, "Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub." Aya maana niyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, tanodan ka sabap ko dhikr o Allah subhanahu wa ta'ala a kapakaptakna o manga poso o manga taw. Sa aya makapmamana oto, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na so kaptadmtadma tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, kaptadabburi tano sii ko mipapadalm sii sa Qur'an, sa rak sa inonggolalan tano so mapapadalm sii sa Qur'an, na giyangkoto i sabap i kapakaptakna o manga poso o manga taw sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa aya oto a ikatlo a sifat a miyaaloy sii sa Qur'an a paparayangan o manga taw a pamakasold sii ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala, na siran man oto so manga taw a mikakabayanwa ko menang o Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, "Walladhina amanu ashaddu hubban lillah." Nago so siran oto a miyamaratiyaya na tanto so kapkababayaan iran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, aya pinaka-pure a paparatiyayaan so Allah subhanahu wa ta'ala, na siran man oto so manga taw a pkababayaan iran so Allah subhanahu wa ta'ala, sabap sa di iran di tatadabburan, di iran di gdagdan so mapapadalm sii sa Qur'an, an iran manggalbk so amal, so manga galbk a mapipiya a mipsold iran sii sa sorga, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala subhanahu, "Was-sabiqunas sabiqun, ulaikal muqarrabuna fi jannatin na'im." Na aya maana iyan go so miyangaona ko paratiyaya na siran i pangaona a somold ko sorga. siran i manga rarani sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, odi na siran i manga mararani a pamakasold ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala, a mapipiyapiya on so manga ginawa iran, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Maana so manga taw a miyaona sii ko kaparatiyaya iran sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, lagid o manga anbiya, manga sogo o Allah subhanahu wa ta'ala, nago so manga sahaba, na siran i manga miyaona, siran i manga miyangaona ko paratiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na siran man oto so manga taw a mararani sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, nago siran man oto so manga taw a pamakasold sii ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala, a mapipiyapiya on so manga ginawa iran, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, tanodan tano a giyangkai manga sifat o manga taw a pamakasold sii ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala, sa tano bitagoy sa giyangka opama ka dn a miyataro akn sii rkiyo a da kano ron kaslangi, na rila niyo rakn oto sabap sii ko kapakababaloy akn a manosiya a pkharibat, na opama ka dn mambo a kataro a kiyaslangan kano ron na giyangkoto so tawfiq o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.